Мадина, бхаҵкы, бара Сура Аргәын-иԥҳа боуп, уи иџьашьатәӡам, бара абас аԥсуа тема, аԥсуа милаҭ ркультура атәы зегьы-зегь реиҳа бара бахьашьҭоу, убри есымша бкәылкәыло убри бахьынҳалоуп, сценарист ҳәарада дбымаӡам, бгәаҟуеит, аха зегь акоуп, бықәԥаны абри аԥсуаа иаҳтәу ҳлитературоума, ҳҭоурыхоума, иара ус ҳаԥсҭазаараҿы имҩаԥысуоума, зегьы-зегь убри бахьӡарц баҿуп, убас иҟоу бара боуп, убри даара пату сзақәуп. Аха уи аҟынӡа ҳнеиаанӡа, нас, уи зегьы сгәы иаанагоит, баб ибзоуроуп ҳәа, баб иашьа Иура Аргәын ибзоуроуп ҳәа, балааӡазар акәхап. Аха зегь раԥхьа игылоу уажәы ҳаицәажәараҿы занааҭ, занааҭ бара брежиссиоруп. Арежиссиора мариаӡам, иаҳарак аԥсуаа ҳҟны, избанзар арежиссиор ҽакала дыҟоуп, ҽакала дхәыцуеит, даҽакала ибоит. Бара бышԥалагеи раԥхьа абри арежиссиор иахьа атеатр аҿы иқәбыргылоу аспектакльқәа раԥхьа ицәырыбгази, бышԥалагеи, ибызхьынҳалази, ибзымариазма? Сара саналгоз, аинститут саналгоз, исарҳәеит, адипломтә усумҭа албхроуп, нас бара ибҭаху акы. Далсхит Фазиль Искандер «Ажьақәеи амаҭқәеи». Нас исарҳәеит, иахьыбҭаху иқәбыргылар ауеит. Арагьы иқәбыргылар ауеит, аха ҳа ҳзы еиҳа ихадаран, избан акәзар, бара аҵара бҵон аԥсуа театр азы. Аԥсны аҩны бцаны иқәбыргылар, ҳаргьы уа ҳлеины, акомиссиа ҳлеины иаҳбон ҳәа. Аиеи, нас, аԥхынтә ԥсшьара мшқәа аныҟаз саан ара, аха ара иамуӡеит. Аиеи, ара иамуӡеит, мап сцәыркит. Схынҳәит, нас ахәбатәи акурс сахьҭаз, убра аурыс театр аҿы зынӡа акы мап сцәымккәа, убра иқәсыргылеит сдипломтә усумҭа, «Ажьақәеи амаҭқәеи», Фазиль Искандер иҩымҭала. Иара абра ишәҳәон, асценари дбымаӡам ҳәа, асценарист. Ну, адраматургцәа ҳагуп, ааи, аиашазы. Иҳагуп, аха абри «Ажьақәеи амаҭқәеи» схала исыҩит, сара ишызбоз ала. Уи зны-зынла Асценари бара ибтәуп. Аинсценировка уҳәар ауазар, сара истәуп. Ааи. Аинсценировка. Ааи, ааи. Убысоуп, убысоуп. Нас сара аҵара сызҭоз, Мельниченко Пал Роман-иԥа, убри адунеи иԥсаххьеит, аха ҭоубаны ишьҭысхт, убри убыс сызнеигеит зны, ҽнак зны, Нарҭаа епос ықәсыргыларц. Убри еиҳау ажәларқәа акымзарак рымаӡам ҳәа иԥхьаӡон. Насгьы Урыстәылоуп аҵара ахысҵоз, аха абри Пал Роман-иԥа убри асценатә цәажәара ҳәа иҟоу акурс аҿы аԥсышәала ажәеинраалақәа саирԥхьон. Шәара шәбызшәа хазыноуп, иҳәеит. Урыстәыла сахьцазгьы агәыбылреи абзиабареи. Уагь ибдыркуан. Аиеи, аиеи, амца еиқәырҵон имыцәарц азы. Даара сгәы иахәеит уи, нас уи баргьы быхәон, ҳәарада, иахьатәи бҭагылазаашьаҿы абри зегьы-зегьы иаԥсоу зегьы снархьысында ҳәа бахьхәыцуа, аха сҵаар сҭахуп, Мадина, бара ишԥалыбхуеи, иаҳҳәап, иалысхит бҳәеит Фазиль, аха ишԥалыбхуеи, бара ишԥалыбхуеи аҩымҭақәа, алитературатә ҩымҭақәа, нас адраматургиа алхтәуп, аха бышԥазхәыцуеи, бара избан изалыбхыз, иаҳҳәап, «Ажьақәеи амаҭқәеи»? Уи уамак исгәаламшәозар ҟалап ишалсхыз, аха хымԥада, хымԥада усҟан, исҳәар ауазар, Фазиль Искандер иҩымҭақәа бзиа избон, насгьы еилыскаауан, Урыстәылагьы уи еицырдыруа шәҟәыҩҩуп, иҟалап убри аҟынтә. Иахьа, нас, хәыҷык аус зухьоу арежиссиорцәа ирымоуп рпортфолио ҳәа изышьҭоу, даара ирацәаны апиесақәа срыԥхьоит. Иашаны, аҳа. Апиесақәа брыԥхьоит. Сылкаақәак ҟасҵоит, скомпиутер иҭазгалоит, уа исымоуп цәаҳәақәак аинтерес искыз абри азы ҳәа иазгәаҭаны, убыс спортфолио сымоуп. Убрантә иааҭызгоит иахьа аинтерес исымоу. Аха иаҳҳәап, убри бара ибгәаԥха иқәбыргылоит, аха убра ианықәбыргыло, иаҳҳәап, атехника ауп, иаҳҳәап, адекорациа, убырҭ бхы иабырхәо, убри ишԥабыӡбо? Бара бхала иалыбхуама, асахьаҭыхҩы дбыцхраауама? Иқәсмыргылаӡацт аспектакль дызмам асахьаҭыхҩы. Сгәаанагарала, досу иара иус ҟаиҵалароуп. Ас еиԥш иҟоу азанааҭ ыҟазар, адекорациа еиқәзыршәо иоума, ашәҵатәы еиқәзыршәо роума, иҟазар, аус руроуп. Аус руроуп, насгьы дара ражәа рҳәароуп. Ари еилаӡҩо ҟазароуп атеатр. Даҽакы, Мадина, нас иаҳҳәап, сара бусумҭақәа зегьы здыруеит, ибзиангьы здыруеит. Иаҳҳәап, сара исгәалашәоит, бара ибҭахын Витали Амаршьан ироман ақәбыргыларц «Аԥсҳа», аха нас асценари уанӡа бзымнаӡацзар акәхап. Иаҳҳәап, иаҳгап ацынҵәарах. Иахьа ҳаицәажәар зысҭахызгьы даара сара сгәы иахәаз ахҭыс, уи нас уа иқәбыргылаз сымбаӡац, уи бара ибылшоз акагьы агбыжьӡомызт, издыруеит, аха Ҭырқәтәыла уцаны, ууаа урызхәыцны, убра абри ирбандаз ҳәа, абри абра иҟаҳҵаз, сара дсыманы аҩызак, 30 шықәса раԥхьа ус иасҳәеит, Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа абрахь ианбааҳго, ианбааҳго, ишԥааҳго ҳәа, абри акәын сара хьаас исымаз, иара иҳәеит, иаҳзаамгаргьы, иҳәеит, уа иахьыҟоу ирыцхраатәым имыӡырц, иҳәеит. Абри ииҳәаз сара 30 шықәса сазхәыцуан, сгәы ԥнажәеит, сгәы снархьуан, иахьа сара убри сазааит. Ҳара арахь раагара шҳалымшоз убасҟак ҳҽадҳарԥсылеит, бара бцаны зегь раԥхьа убраҟа иқәбыргылеит «Ацынҵәарах». Ари ахҭыс иадҳәалоуп 160 шықәса ахыҵра убарҭ ахҭысқәа ҟалеижьҭеи. Бара, иаҳҳәап, нас, ароман «Ацынҵәарах», нас адунеи зегьы иадыруеит уҳәар алшоит, убри бара асцена ишԥаныбраалеи, убрахь Ҭырқәтәыла 150 шықәса иреиҳау, 160 шықәса иреиҳау аменталитет, даҽа менталитет заурц зылшоз ауаа идбырбарц, идеилбыркаарц азыҳәан аус шԥадыбулеи, шԥаныбраалеи асцена? Хымԥада, «Ацынҵәарах» Баграт Шьынқәба иҩымҭа уи ажәоуп, ажәа, ажәа нхароуп. Ажәа нхароуп, сазхәыцит, убыс ишԥаҟасҵари, нас уа сахьнеиз, рыбжаҩык ирдыруеит аԥсшәа, аха аҿарацәа иалоу ирыздырӡом. Насгьы иааиуа ахәаԥшҩы еиҳа игәаҿынӡа инеирц сара ари аспектакль ззыскыз аҿарацәа роуп. Убри аҟынтә исыӡбеит ҭырқә бызшәала ақәыргылара. Ҭырқә бызшәала? Аи, ҭырқә бызшәала. Исарҳәахьан, иҟоуп аиҭагамҭақәа, аха сара исҭаххеит иахьатәи бызшәала, ус уҳәар ҟалозар, Октай Чкотуа исзеиҭеигеит. Ааи, ахәҭақәа алхны, нас иара аинсценировкагьы сара иҟасҵеит. Ишәымбои ишыҟоу ари ашәҟәы, сара есқьынагьы саԥхьа иқәуп. Саԥхьа иқәуп, есышықәса сазнеилон. Сгәаанагарала саргьы еиҭысҵааит ишахәҭоу. Адраматә театр аҿы иқәсыргылозҭгьы, хымԥада, аформа аҽаԥсахуан. Аиеи. Уажә ара ҳахьнеиз аус зцаҳуаз акәашаратә ансамбльқәа роуп. Аҳа, акәашаратә ансамбльқәа рыла иқәбыргылеит. Ааи, ааи. Иуҳәар ауозар, ари раԥхьатәи амилаҭтә балетгьы азуҳәар ҟалоит. Иашаны? Аиеи, ахореографиа инапы алакын Ерик Ҭырқьба. Амузыка Ҭемыр Агрба. Иуҳәар ауозар, нас, Аԥсны иқәаарыхуа, Аԥсны иалҵыз зегьы досу ҳус ҳаҿын. Аԥсуаа Кавказаа рхылҵшьҭрақәа ракәын еиҳарак, сгәы иаанагоит, уа иҟаз, ишԥарыдыркылеи? Ирыдыркылт, иҵәуоз ҟалеит, ҭабуп зҳәаз ҟалеит, иҵегь иҟоуп уа хҭыск, сара сгәы џьара исҳәахьеит убри, сара абызшәа сыздырӡом аҭырқәшәа, аха хеиҭагамҭак ыҟоуп рҳәеит. Аӡәы убыс сеиҳәеит, рыхԥагь саԥхьеит, рыхԥагь хазуп иҳәеит. Реиҭагашьа. Убри иахҟьазаргьы ауеит, гәынамӡарақәакгьы ыҟоуп. Иҟоуп уа гәыԥ хәыҷык ицәырҵит абжә иахьа иацы изҳәаз, нас ишәҭахызар иҿахышәҵәап, аха сара сгәы иауӡом, исҳәароуп, аиаша, аиаша бзиа збоит, аиаша сҳәар сҭахуп. Иҟоуп гәыԥк, рнапгьы аҵарҩит, 260-ҩык, рнапы аҵаҩрит Баграт Шьынқәба ииҩыз зынӡа иашаӡам ҳәа. Уа Ҭырқәтәылоуп бахьаҿу. Ииҩыз зынӡа иашаӡам. Ҳара, нас, ҳазхылҵшьҭроу ҳрымҭиит, ус акәӡамызт ишыҟаз, аҭоурых аҳәаақәа еилеигеит ҳәа зҳәақәаз ыҟоуп, насгьы ааԥхьара ҟарҵеит, ари ашәҟәы џьара иҵәахны, абас аҵәаӷәы ахьшьны, убысгьы зҳәақәаз ыҟоуп. Сара избан ари зысҳәо? Иҟалап, ҳа ҳҵарадырратә институтқәеи ҳашәҟәыҩҩцәеи убри игәарҭаат, иацклаԥшаат изеиԥшроу аиҭагамҭақәа. Мадина, сара еилыскааит ибҳәаз, уи ахшыҩҵак сара сзы иҿыцӡам, избанзар, нас, схы здыруеижьҭеи дара срацәажәоит, ус лҳәеит ԥҳәыс хазынак, сара издыруаз. Уи дарбан усеидроу иаҳа Аԥсны азыҳәан еицәаз ҟазҵаз, ҳара ицаз ҳакәу, иаанхаз шәакәу ҳәан, иаҳа изымҭиз ҳәан, ус дара рхы иақәгәырӷьо ауп, уажәы нас иаҳа рыԥсы ҭалеит, иаҳа нас иҿиеит, ус абри амал-ашьала аганахьала, ҳәарада, аха иахьанӡа рбызшәа еиқәырханы иахьааргаз рыхдыррагьы аргон, ҳәарада, избанзар еицынхон, убри аҟынтәи нас Баграт ипозициа, ҳара зегьы ҳпозициоуп иара, уи издызымкыло ҟамлар ҟалаӡом, ҳәарада. Уи нас, амала иаартны бара ибҳәан еиԥш аҵарауаа рыбжьы ақәдыргар бзиазар акәхап, аха иара ишыҟоу ҳдыруеит, насгьы усҟак ишәарҭамызшәа сгәы иабон сара иахьа уажәраанӡа. Аха бара иҟабҵаз убра бцаны зегь раԥхьаӡа иахьықәбыргылаз, ҳара ҳпозициа ахьыдбырбаз, адунеи азы иахыҵәаз Шьынқәба итәы акәашара иаҳа ажәлар ирзымариоу абызшәала акәашарала иахьрабҳәоз, уи хазынаӡоуп, уи даара, даара узеигәырӷьаша, даара ибжьушьаша хҭысуп. Аха бара ибнарбазеи, нас, убри, уи зынӡа иҿыцуп, убри бықәыргылашьақәа рҿы, режиссиорк иаҳасабала, Мадина, ибнарбазеи, ихадоузеи убри аҩымҭа аашьҭыхны асцена ианаралан ианықәургыло, ишԥаҟоу, еиӷьу ҳәа акы алыбххьоума ақәыргылашьоуп сызҿу, мамзаргьы есымша иҿыцу бҭахума? Хымԥада, доусы иҭахызар ҟалап џьара ҿыцк алагалара, аха иҟоуп абри урысшәала иуҳәозар, упочеркгьы ыҟазар ҟалап, сыздыруам. Сара сҿы ус иҟалеит, усоуп сшазнеиуа, иара аҩымҭа исыҵанаҳәошәа сгәы ибоит. Аҩымҭа ибыҵанаҳәоит, аҳа, аҩымҭа бацныҟәоит. Аиеи, раԥхьаӡа нас ахықәкы иаҳәо закәу, нас ауп аформа анҿио, нас ауп иара еилырганы, аҩымҭа еилырганы, уара, бара бцәанырра иаднакыло ахҭысқәа азгәаҭаны, убысҟаноуп нас аформақәагьы. Сызҿу усоуп. Аспектакль ықәбыргылеит, нас атеатр аҿы усоуп ишыҟоу, аҵыхәтәан ицәырҵуеит, ихырхәоит актиорцәа, арежиссиоргьы дцәырҵуеит, аха убысҟан ахәаԥшыҩцәа рхы шымҩаԥырго ашәҭ гәарҭак ааргар ҟалоит, иаарымгар ҟалоит. Ҳара ҳатеатр аҿы акалашәа иаауп, нас убыс ирацәаҩны уа ныҟәаӡом. Бзиа избо ыҟоуп абас, 200-ҩык ракәхап, убарҭ ныҟәоит, егьырҭ ажәлар иҵегьы анкьа еиԥш иашьцылан. Убри, абри ахәаԥшыҩцәеи бареи шәеизыҟазаашьа шԥаҟоу? Бара урҭ брыцклаԥшуама, убырҭ рхымҩаԥгашьала акыр быԥсахуама бусураҿы? Ицәгьоуп уи азҵаара, аха аҵыхәтәантәи аҭак ҟасҵоит ишәҳәаз. Ахәаԥшҩы ила сара исыԥсахӡом сыспектакль, избанзар ари сареи актиорцәеи иаҳҳәар иаҳҭахыз ауп спектакль. Ахәаԥшҩы ҳара ихаҳҭаху џьара дымччазар, дымҵәуозар, уи ҳа ҳауп изхароу. Ҳара ҳҽаҳаԥсахуеит. Аха ахәаԥшҩы илакәӡам. Убри иҳамбои ҳагхақәа? Атеатр зыбзиоу убри азоуп. Угхақәа есыҽны иуриашлар, шықәсыла, 10 шықәса рыла иуԥсахлар ауеит. Ахәаԥшҩы игәы иаахәо аҟаҵара, хымԥада, уи нас атеатр, милаҭтә театр, ари хатә театрӡам, хымԥада, уигьы уазхәыцроуп. Аха иахьа Аԥсны атеатрқәа ҳара иҳамоуп азин ҳхала иалҳхша, иқәҳаргыло, избанзар, ишәҳәан еиԥш, анкьа еиԥш иҟаӡам аплан, иҟаӡам аидеологиатә, уҳәар ауазар, усура абри аҩыза. Акреатив ҳәа изышьҭоу иаҳа иҟабҵар ауеит, ибылшоит, усоума? Асахьаҭыхҩы игәрагара ыҟоуп. Асахьаҭыхҩы, аҟаза игәрагара ыҟоуп, иара ииҭаху алихыр ауеит. Аха, нас, сара ибыцәгәасҭахьоу акы, асахьаҭыхҩы даараӡа бивагьежьуеит, издыруеит, игәаанагара бавагьежьуеит, аха зны асахьаҭыхҩы иҭихыз амаҭәақәа актиор ишинаалоз бгәамԥхазт, ирымԥсахыр бмуӡеит. Уи шԥаҟоу? Уа даара леишәабырџьбарит, ишысгәалашәо ала. Леишәакәӡам, абри позициа бырӷәӷәеит. Уигьы ыҟоуп, ҳәарада. Ус зынӡа ишиҭахуҵәҟьагьы дыбшьӡом ҳәа саҟоуп. Ну, саҭамыз, аха сара ус иԥхашьаразаргьы ҟалап, аха уажәшьҭа 30-ҟа шықәса ҵуеит атеатраҿы снанагеижьҭеи аҵара инаркны, спектакльқәа имаҷӡам иҟасҵахьоу. Иахьазы хәыҷык сазааизар ҟалап, сара исҭаху, сара ишызбо, сара исҳәарц исҭаху, хымԥада, ауаа сываргыланы. Арежиссиор имацара акымзарак изыҟаҵаӡом, исҳәан еиԥш, актиорцәа роума, асахьаҭыхҩцәа роума иувагылоу, шәажәа акы анакәымха, шәажәа еицышәҳәароуп, ишәҳәо еицышәҳәароуп. Ари ахҭыс ишәҳәо, ари усуратә процессуп. Аиеи, процессуп, аха бара бпозициа. Ус иҟоуп, саргьы асахьаҭыхыҩцәа ирыдызгыло, нрыдрымкыло ыҟоуп. Иашаны. Хымԥада, убри иреиҳау атеатраҿ сара зегь реиҳа бзиа избоит арепетициақәеи абри аҽазыҟаҵарақәеи. Избанзар, ахәаԥшҩы иахь ианнеи аспектакль, уи шьҭа уара иутәӡам, уи ицазоуп, уи убрахь џьара, уи шьҭа актиорцәа роуп изтәу. Актиорцәа анаҳҳәа, Мадина. Актиорцәа ртәы хәыҷык издыруашәа сауп, актиор есымша абри иаҳа дқьынцыцуп, иаҳа, ишԥабасҳәари, ихы дақәиҭуп, ихы имкәачроуп рҳәоит аԥсуаа. Даҽакала иҟоуп. Зны убраҟа аӡәы актиорк амаҭәақәа ишәҵаны, адгьыл аҿы дықәиан иҟьашьырц даналага, убра џьара срыцхраауан. Сара сҳәымсаг рыхха сизыҵҟьеит, иҟауҵо закәызеи ҳәа. Усҟан арежиссиор дааин дивагьежьуа, дивагьежьуа, дида, ари ишԥаунаало, абри уара иузшоуп ҳәа дивагьежьуа игәы зҭалҵоит. Иҟабҵозеи анысҳәа, актиорцәа убыс иҟоуп лҳәеит, изыхәмарӡом убыс урацәажәар лҳәеит, есымша рыгәшәа уҳәалароуп, есымша ирҳәалакгьы ҟауҵалароуп, даара урывагьежьлароуп ҳәа. Бара актиорцәеи бареи шәышԥеизыҟоу, насгьы ишԥалыбхуеи дара? Уигьы наукала иҭҵаауп актиорцәа закәу, сара ҿыцк шәасҳәаран сыҟаӡам, аха уаҩык иаҳасабала, ааи, урывагьежьлароуп, уаҩҵас. Уаҩҵас. Аха азанааҭ аҿы уи сыдыскылаӡом сара. Азанааҭ аҿы, арепетициаҿы, мамоу, насгьы уара уи шыҟоу шәымбои, уара узакәытә уаҩу еиԥшоуп ушырзыҟоу егьырҭгьы. Убысоуп, аха иалкааны, хымԥада, аӡәы иаҳа нас ақәра имоуп, иаҳа нас уихаҵгыло ду. Ҽаӡәы уара уаҵкьыс деиҵбуп, убри ауп ишалсхуа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ԥыҭк снеиуан убыс досу инаало ҳәа. Аха избо салагеит, ргәаҭ ԥҵәало иалагеит. Абри нас амплуак схырҵаны убри саҿуп ҳәа. Нас шәааи, абас, даҽакала. Ҽакала игәаҳ, зынӡа иунымаало. Избанзар, актиоргьы акы данашьцылалак, уаҳа амҩа ҿыцқәа изааӡом. Иидыруа амҩала дықәуп, арежиссиоргьы убыс. Убри аҟынтә убыс аҵыхәтәантәи сусумҭақәа рҿы иҿыцу актиорцәа аазгоит. Адәахьынтәгьы уҳәар ҟалаӡом, аха аус зымуа атеатр аҿы. Иаазгоит ара, актиорцәа ирыласыргылоит, избанзар дара даҽатә ԥсабарак рымоуп. Експеримент узуҳәар ауазар, убри сара садгылоуп. Иқәбыргылахьоу маҷӡам, ма иаҳа бзиа иббо, ма исықәҿиеит ҳәа ибыԥхьаӡо ыҟоума ус? Иаҟаӡам, иашаны, зегьы бгәаԥхоит, избанзар, Исгәаԥхоит, бзиа избоит, аха ухәыҷқәа зегьы бзиа иумбои, аха еилукаауеит, аӡәы анигоуп, аӡәы дкьаҳәуп, егьи рыцҳа длашәхеит, аха бзиа иумбои? Ҳәарада, аха иҟоуп бара аԥсуа сахьаркыра иалыбхыз, иҟоуп атәым сахьаркыра ажәа иалыбхыз. Бара бзыҳәан урҭ еиԥшымкәа иҟоума? Сара сзы еиԥшуп, избанзар сара сыԥсҭазаара хәҭак иазыскуеит спектакль хәҭак. Аҳәаанырцә драматургиоума, аԥсуа драматургиоума, уи сара сыԥсҭазаароуп. Раԥхьатәи, раԥхьа ишәҳәан, избан бара зегь реиҳа аԥсуа албхуеит, Уи нас сара сгәаанагароуп. Аиеи, аиеи. Аха сара сгәаанагарала, амилаҭтә театр аҿы иҟазароуп аԥсуа драматургиа, избанзар ҳара ҳахдырроуп иҟазҵо аспектакль бзиақәа аҳәаанырцәтәи адраматургиагьы налухо. Убысоуп са сгәы изаанаго. Уара, урысшәала уҳәозар, самоидентификациа, уара уазусҭоу еилкааны, аха сазусҭоу нас, аиеи, сыԥсуоуп, аԥсшәа сҳәоит, аҩны ԥсышәала ҳцәажәоит, сан дыԥсуоуп, саб дыԥсуоуп, аха абри алитератураҿоуп ихеилукаауа изакәу иара абри аԥсуара, аԥсуара. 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 Алитератураҿы избан, Мадина? Аԥсуара ҳәа акәӡам сзашьҭоу, аԥсыуара, аԥсыуара сҳәоит. Аԥсыуара. Аиеи, изакәи убри? Хымԥада, иабантәи еилызкаауа, алитература аҟынтә. Бара, аиеи, ауаҩра иаҳарак иахьубо алитератураҿоуп. Убри нас аԥсуара аныбҳәа, убарҭ зегьы аныбҳәа, бара иҵегьы аус рыцыбуеит, алашара ҟазҵо, амузыка ҟазҵо, атехникцәа ирацәаҩӡаны аӡәы аџьабаа рбоит, аидара шьҭырхуеит, инаргоит, иааргоит, убри зегьы иԥшӡаӡа ҳара ахәаԥшҩы ҳанахәаԥшуа иаҳбо, убарҭ зегьы аус шԥеицыжәуеи, иабанӡа бҭаху дара? Абра атеатр иаднагало иҟами нас аштаттә расписание ҳәа изышьҭоу, убра иҟоуп асцена ус адызуло, алашара ус. Урҭ рыда атеатр зыҟалаӡом. Уи нас иҟами адәахьтәи атеатрқәа, площадные театры ҳәа зҿу. Ара хыбра акәзар, хыбра ҳаҵатәазар, хымԥада иҟалароуп ашәҵатәы зыԥсахуа, ирзаазго актиорцәа изуанҭоу иоума, лара аилыргаҩ лоума, асцена еилыргазароуп есымша. Урҭ рыда атеатр ҟалаӡом. Атеатр ари агәыԥ еиҿнакаау усуп. Агәыԥ. аӡәы изыҟаҵаӡом. Аиеи, ус анакәха, нас, абасҟак ирацәаҩны иахьеидҳәало, иаҳҳәап, бара аспектакль ҭбыжьыр бҭахуп, иалаган бюджет хырҵәеит, мамзаргьы рҳәеит зынӡа иқәыбмыргылан ҳәа, убарҭқәа раан бхы шԥамҩаԥыбго? Зынӡа иқәыбмыргылан ҳәа ансарҳәо, сашьҭалоит азҵаара аҭак: избан? Исыԥшаауеит, нас иқәсыргылоит. Еилыскааит. Излақәбыргыло аԥара бмоур, атеатр ирацәаӡаны иаҭахуп ахарџь. Иашоуп, аха хәыҷык узанааҭ пату ақәуҵозар, хәыҷык агәыблыра умазар, акымзарак уааннакылаӡом. Мадина, нас уажәы зегьы иреиӷьыбшьо дызусҭада, актиор ҳәа акәымкәа, еиҳарак быԥсҭазаараҿы ма иџьабшьаз, ма бгәы иахәаз, ма бзызхәыцыз ааигәа дыҟоума ус, бзанааҭ аҿы абри зыхьӡ ҳабҳәаша аӡәы? Дактиорзар ҟалоит, дрежиссиорзар ҟалоит, бгәы-быԥсы акы азҭаз, бзырхәыцыз. Имаҷӡам. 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 Аӡәыкгьы дысзалхӡом, насгьы акино инаркны атеатр аҟынӡа еиуеиԥшым арежиссиорцәеи актиорцәеи. Бара беигәырӷьома бахьрежиссиору, иахьа бгәы азыгәдуума, мамзаргьы ибзианы бхы ббома бахьрежиссиору? Сазхәыцӡом шьҭа убри, ушьҭа ари схәыцрахеит, ус. Быԥсҭазаарахеит. Ԥсҭазаарагьы акәым, схәыцшьа убыс иҟалеит, исыздырӡом аҭак. Раԥхьа, актәи акурс аан хынтә икасыжьхьан. Исзеилкааӡомызт, ааи. Абрахь сыбналан аҩныҟа саауан, саб снапы кны шьҭахьтәи сигон. Схала исҭаххеит, схала иалсхит, сцеит, аха саннеи, ари закәи исзеилымкааӡеит. Избан зыбзеилымкааз, иԥырхагаз? Изакәи, аетиуд закәи, нас, ари ҳара нас аибашьра иалиааз, аибашьра уажәоуп ианынҵәаз, уа хәыҷык нас акультурагьы даҽакала иҟан, хәыҷык исзеилкаауамызт, цәаныррала исыдсымкылеит, нас исзеилкааӡомызт аетиуд захьӡу. Сара нас сыхәыҷымзи, ус сгәы иаанагон, иаразнак акиноаҿ сҭырхлоит ҳәа. Уахь акәын схы-ххаз, аха избеит ари даара аус шутәу, аԥхӡгьы улҵроуп. Ари закәи сҳәан, хынтә икасыжьхьан, аха саб сиргьежьын. Избан, баб ус иҭахын, бара бус набыгӡар? Иҭахӡамызт, иҭахӡамызт, аха убыс, ба бхала иалбымхеи, уажәшьҭа инагӡала ҳәа. Бхы ахықәкы бымҭеи, бхы исҭахуп бымҳәеи, уажәшьҭа нас быԥсҭазаара шыҟало ба боуп, быԥсҭазаара иаԥшәымоу ба боуп ҳәа сеиҳәеит. Уажәшьҭа иалбхзар, инагӡа ҳәа сеиҳәеит. Дыҟоума бара бзанааҭ акәша-мыкәша акәзаргьы ибыцхрааз, абас ба бнапы кны бшигаз еиԥш, иаҳҳәап, даҽаӡәы, бара анырра бызҭаз, ну, уажәы исҳәарц исҭаху, ибыцхраауаз, абас ибывагылаз. Ус, нас, анырра бызҭаз рацәаҩуп, еилыскааит, аха ибывагылаз. Есыҽны. Есыҽны. Есыҽны ҭагылазаашьа сыцхраауеит, ауаҩы дсыцхраауеит, уи есыҽны усуп. Раԥхьаӡа ари сзанааҭ атәы уҳәозар, абри хыхь зыӡбахә сҳәаз Пал Роман-иԥа Мельниченко ҳәа иҟаз. Убри зегьы ибон сышцоз, сшаауаз, аха сидикылт. Убри сызлақәиҵаз алоуп сшааиуа, иҟалап, азанааҭ аҿы убри ауаҩ. Еилыскааит, даараӡа иҭабуп уи аҭак азыҳәан. Иахьа нас абри бара бызнасыз амҩа мариаӡамызт, издыруеит сара зегьы ибзианы, амҩа мариа ыҟаӡам акы ҟауҵарц уанаҿу, еиҳаракгьы уара урежиссиорзар, ауаа зегьы, зегьы, зегьы напхгара руҭарц азыҳәан, уи чиновникзар имариоуп, аха урежиссиорзар даара иуадаҩуп. Иахьа нас аҿарацәа аамҭа шыҟоу ала, абри азанааҭ алызхуа бара ирабҳәарызеи? Абри дроуаат убри аҩыза аб ианкарыжьу, изыргьежьуа, избанзар, ари азанааҭ иуцхраауеит уара ухы уацәажәар, уара уазусҭоу, уара иухықәку, уара иугәеиҭо, уара аԥсҭазаара ушԥазыҟоу. Абарҭ аҭакқәа зегьы унаҭоит аҟазара амҩа уаннықәло. Ҳаиасып ҳазлалагаз ахь, бара ишыбҳәо, аԥсуара атемахь, аныҳәақәа аныҟоу, убарҭ бнапы ианырҵоит, еиҿыбкаауеит зегьы. Убри шԥеиҿыбкаауеи, бара ибҭахузеи убарҭ анеиҿыбкаауа? Аныҳәа ҟабҵарцоуп, нас, иаҳдыруеит зегьы, аха уи арежиссиор иара иԥшышьа имоуп, бара ибҳәан еиԥш, иара игәыӷрагь ыҟоуп, иарбану бара бзышьҭоу убысҟан? Сцәыцәгьоуп уи аҳәара, ари, нас, акаҿы акы сашьҭоуп, ҽакаҿы, раԥхьаӡа иргыланы ахәаԥшҩы иахәаԥшуа ицәаныррақәа, убырҭ рахь ицәаныррақәа рызҿысҭуеит. Абри аԥсуара атема, ну, шьҭа инҭкааны сазҵаап, изакәызеи бара бзыҳәа аԥсуара ҳәа бызҿу, бара быԥсҭазаараҿы уи џьара акала бҭагылан бааиуама, мамзаргьы бахәаԥшуама, убрантәи акраабгома? Уи шәызҿу раԥхьаӡа иргыланы са сзын культуроуп. Культура. Культура. Ухымҩаԥгашьоуп, ауаҩытәыҩса ишихәҭоу аҟазаара, абри аԥсуара убриоуп, аҭакқәа ҟанаҵоит. Зны аҿарацәа фильмк ҭырхуан, убра џьара фрагментк аҿы быҟан. Асцена аҟны бцәырҵит, убра азал зегьы еилагеит, убыс ибнаалеит, ԥҳәыск лхы рчны, абри хаҵа цара зҭаху ԥҳәыск кыр инеихьоу лсахьа ҭыԥхеит, аха быԥшышьагьы сара уамашәа исгәаԥхеит, гениальный кадр ҳәа сашьҭан. Ишԥаҟоу бара бхатәы ԥсҭазаара? Иҳабҳәозеи? Ихазыноуп. Ихазынума, ицәырыбгар бҭахума акыр? Мамоу. Мап, да? Аха сара сгәанала, аҟазара знапы алаку ауаҩы дарбанзаалакгьы идыруеит ихадоу абзиабара шакәу. Адыррагьы акәӡам, уи цәанырроуп, абзиабарала уҭәызароуп, уи ада акымзарак. Абзиабара ауаҩ иахь иоума, узҿу азанааҭ ахь иоума, узацәажәо иоума, уҭәызароуп. Уҭәызароуп. Бзиабарала уҭәызароуп. Еилыскааит, иҭабуп даараӡа, Мадина. Багымхааит бызҿу аҟазара, атеатр. Сара даара пату сызбықәуп. Нас, ишԥасҳәари, сара избоит бнапкымҭа зеиԥшроу, бшашьҭоу. Бара акьанџьақәа ртеатргьы бахьадҳәалоу азыҳәан, убраҟа бхы иабырхәақәо рацәоуп, даҽакала, даҽакала, убарҭ зегьы срыхәаԥшуеит. Акы креативуп уҳәар ҟалоит, акы даҽа, ишԥарҳәо, апочерк рымҳәо, иара иҩышьа, иара ихатәы напкымҭоуп ҳәа. Аха бара абри бхатәала бахьцо, даара сгәы иахәоит, ақәҿиарақәа бзиа иӷьасшьоит. Саҭамыз, сажәақәа ҿахҵәа-ҿахҵәаны, хәыҷык шәара еиҳа ишәҭахызар ҟаларын инарҭбааны азҵаарақәа рҭак аҟаҵара, аха сара хәыҷык ушьҭа сашьцылан сыҟоуп ашыр-шырҳәа, избанзар актиорцәа амцхә рауҳәаргьы ҟалаӡом, иаарласны, иаарласны, ихадоу, ихадоу, ихадоу ҳәа. Уажә иаҳҳәап, иахьа нас сара сааины сбызҵаар, еилыскааит бара ус шыбуа, нас ушьҭа бшазымхәыцуа, бҽалахаланы аус буеит, аха зегьы акоуп, иҟоуп философиак абри бусура иалыбгаз, атеатр иалыбгаз, бзанааҭ иалыбгаз философиак аус шыбуа иахьа, философиас ибымоузеи бара иахьа, абри иара даҽа зҵаарақәак рҿы иаҳҳәахьазшәа ҳаҟоуп, аха иаахҵәаны иуҳәозар, философиас ибымоузеи иахьа атеатр аҿы аус ахьыбуа? Ара иҟоуп егьырҭ арежиссиорцәа, иҟоуп егьырҭ аусзуҩцәа, бара ибҳәан еиԥш, ани ари назыгӡо дыҟоуп ахәаԥшҩы, абарҭ зегьы рҿы бара брежиссиоруп. Уаанӡа схәыцуан убыс, атеатр ауаҩытәыҩса изҵаарақәа рызегь рҭак ҟаиҵароуп. Аха ԥыҭк анҵы, бара бызусҭада ауаҩытәыҩса рызҵаарақәа аҭак рыбҭо? Нас еилыскааит, убри хәыҷык саргәаҟит. Шықәсқәак ҵуеит абри азҵаара сазхәыцуеижьҭеи. Аха иахьа сазааит, атеатр саргьы иҟасҵо акызаҵәык ауп ахәаԥшҩы инаҭо, ҳаргьы иаҳнаҭо, аус адызуло аспектакль, агәыӷра. Агәыӷра. Агәыӷра.